Tere, lugupeetud Viljandi linnavolikogu 13. koosseisu liikmed. Alustame oma 42. istungiga. Loodame, et sellel ilusal kevadsuvisel päeval meie koosolek kulgeb mõnusalt. Meil on täna 3 sünnipäevalast lilled üle anda. Kõigepealt Loit Kivistik. Sul on veel kaalutate meesteni jõudis 10 aastat aega, aga palju õnne selle sinu juubeli puhul. Tänasest istungist meie andmetel ei võta osa Monika Kusmina, Margus London, Merike Siht, aga kohal on 20 inimest, oleme otsustusvõimelised, seega avan Viljandi linnavolikogu 13. koosseisu 42. istungi. Seda lihtsal põhjusel volikogu infotundi ei ole registreerinud mitte ühtegi küsida ja kõnelda soovijat. Teile on koju saadetud päevakorra projekt 12 sisulise päevakorrapunktiga. Sisulise päevakorrapunktiga. Eile toimus eesseisuse koosolek ja päevakorda otsustati lisada punkt number 4 alla. Nõusoleku andmine hoonestusõiguse hüpoteegiga koormamiseks on eelnõu siis 2009/465. Seega kinnitamiseks on antud meile 13-punktiline päevakord, 14., 15. siis informatiivsed. Kas on kellelgi täiendusi, parandusi päevakorra osas volikogu liikmetena valitsusel? Ei näe. Seega palun, kes on nõus selle päevakorraga töötada, palun hääletada. Kõik. 22. Tänan. Kes vastu? Erapooletuid? Ei ole. Päevakord on kinnitatud. Esimene päevakorrapunkt. Haldusterritoriaalse korralduse muutmise algatamise nõustumine. Eelnõu 2009/461. Ettekandeks sõna linnapeal Kalle Jens, palun. Lugupeetud volikogu, nagu te teate, et tuli siis mitme omavalitsuse poolt ettepanek algatada haldusterritoriaalse korralduse ja piiride muutmine eesmärgiga moodustada ühine omavalitsus. Nii et lisaks Pärstile ja Paistule vahepeal on ka Saarepedi volikogu otsus tulnud. Ja siin on kõik komisjonid ilmselt seda arutanud, ka linnavalitsusega me arutasime. Ja sellepärast siis selline eelnõu, et me peame mõistlikuks protsessi alustada. Kindlasti ei tähenda see seda, et see oleks kindel veendumus linnavalitsuse poolt, et Viljandi linnale on õige, tark ja kasulik ühineda kõigi nende valdadega, aga kindlasti on see teema väärt, et seda pikemas perspektiivis arutada. Selge on ka see, et käesolevateks valimisteks enam midagi ei saa juhtuda. Ja on see loomulikult uue linnavolikogu, uue linnavalitsuse teema, mis siis peale kohaliku omavalitsuse valimisi moodustatakse. Aga on ettepanek jah, seda eelnõu toetada ja lihtsalt siin juures me oleme pannud väikese sellise tabeli, kus teatud põhilised numbrid siis meie naabrite kohta, see on selline rahaline pool. Et olete võib-olla jõudnud tutvuda ja kindlasti tutvute selline veidi üldine ülevaade. Ja miks siin teises punktis on, et teha ettepanek läbirääkimistel kutsuda osalema ka Kolga-Jaani vald, sest siin vahepeal siis naabervaldade juhtidega läbi rääkides Viiratsi valla, kes on meie ka selline üks suurematest lähematest naabritest. Ja nende väga selge huvi oli see ja nad olid nagu
nördinud või pahased, et ka ennem oli juttu, et miks siis ei teinud Paistu ja Pärsti sellist ettepanekut, et nende väga suur huvi ja üldse mõte, kui liituda oleks, kui Kolgajani vald osaleb läbirääkimistel ja sellepärast me lisasime, nüüd vahepeal aga Saarepeedi vald on siis selle Kolgajani valla nagu oma ettepanekusse lülitanud. Nii et paluks toetada. Tänan, härra linnapea. Palun komisjonide poolsed ettepanekud. Eelarve arengukomisjon, Jaak Pihlak, palun. Komisjon toetas eelnõu. Tänan. Hariduskultuurikomisjon, Heiki Raud. Toetas. Mis edasi tuleb siis? Õiguskomisjon. Õiguskomisjon toetas. Korrakaitsekomisjon. Kultuuri- ja spordikomisjon. Toetas. Linnamajandus- keskkonnakomisjon. Toetas. Revisjonikomisjon. Sotsiaal- ja tarbijakaitsekomisjon. Mitte toetas. Tervishoiukomisjon. Õiguskomisjon. Küsisin. Fraktsioonid, kas keegi soovib sõna? Ei soovi. Tänan. Küsimused ettekandjale. Ei ole. Soovib keegi sõna võtta? Ma küll arvasin, et see on niisugune teema, kus volikogu peaks tuliselt arutama ja palavalt kõnesid pidama. Aga asjad on läbi arutatud, see on tore. Kas nõuad lõppsõnaks sõna? Aitäh! Ei. Kuulge, see on nii tähtis otsus, paneme selle hääletuse. Kes on selle vastuvõtmise poolt, palun hääletada. No nii, üksmeelselt. Tänan. Kes on vastu? 1. Kes on erapooletu? Ei ole. Mitu siis meil poolt oli? 21 on poolt, oled sa kindel? Kas ma alla hääletus hääletame? Hääletus, korras. Selge. 21 poolt häälega. Alustame läbirääkimisega. Teine päevakorrapunkt meil loa andmine varaliste kohuste võtmiseks. Siin on 2 eelnõud. Esimene eelnõu 460, ettekandeks sõna Kalle Jentsilt, palun. Lugupeetud volikogu, see puudutab siis Viljandi Maagümnaasium uue veski 1 hoone renoveerimist, mis on teile ka tuttav, selle eelnõu sisu ja see on teatavasti saanud siis koitkava esimese vooru toetuse ja mille hange on ka toimunud, aga kuna see remont siis ulatub ka järgmisse eelarve aastasse, et palume siis teie nõusolekut varaliste kohustuse võtmiseks siis läbi 2 eelarve aasta. Aitäh! Tänan. Eelarve arengukomisjon, Jaak Pihlak. Hariduskultuurikomisjon. Toetas eelnõu. Tänan. Küsimused ettekandjale. Ei ole. Kes soovib sõna? Ei soovi. Lõppsõna soov? Aitäh! Ei. Varaliste kohustuste võtmine. Kes on selle võtmise poolt? Palun hääletada. Ja nüüd on küll nii, et on kõik. Tänan. 22. Eelnõu 454 ettekandeks sõna Rein Riisal. 5. mail tuleb meil ära esitada siis rahataotlusprojekt Viljandi prügila ladestusala sulgemiseks vastavalt nendele struktuurfondide reeglitele. Selles osas on 90% finantseering Euroopa rahadega ja 10% siis oma finantseering. Ettevalmistused on tehtud, nii et keskkonnamõjude hindamised on tehtud, sulgemiskavad on olemas, projekt, mis oli 2002. aastast, on läbi teinud korrektuuri ja eeldatav maksumus tuleb kuskile 23 miljoni juurde. Protsess peaks siis minema, arvame, läbi 3 aasta. Ladestusala sulgemine või selle finantseerimine peaks olema lõppenud 2013. Kokku on seda aega 36 kuud teha. Arvan, et ei ole taga mõtet kiirustada 1 aasta jooksul, et see läheb läbi mitme aasta. Aitäh. Jaak Pihlak, arengukomisjon. Komisjon toetas. Loet Kiristik, Linnamajandus- keskkonnakomisjon. Keskkonnakomisjon toetas. Tänan. Ettekandjatele küsimused, palun.
Ei ole. Soovib keegi sõna? Sõnasoov ei ole. Lõppsõnaks? Ei ole, jah. Proovime 4. mail selle projekti taotluse ära anda ja et raha saada, et ta kinni panna, et see koormus ei jääks linnale. Tänan. Kes on vastuvõtmise poolt? Palun hääletada. Tänan. Kes vastu? Erapooletud? Üksmeelselt vastu võetud. 3. päevakorrapunkt, kinnistule number 2 980 639. Aadressiga Vakseltena 4, hoonestusõiguse seadmise otsustuskorras, eelnõu 462, Rein Riisapõld. Aitüma. See detailplaneering väga pika numbriga kinnistule on siis läbi käinud ja me oleme selle kinnitanud ja juba detailplaneeringu aeg oli juttu selle lõppsihist. Nüüd on olemas ka ministri luba seda hoonestusõigust määrata. Küsimus oli selles, ma arvan, et me rääkisime ka, et kuna maavalitsuse või maavanema korraldusega on antud maa linnale, siis seal hoonestusõigust näiteks ühe funktsioonina muuta, selleks oli vaja keskkonnaministri kooskõlastust, see on olemas ja teie ees on siis eelnõu, et jätkata nende tennise traditsioonidega ja selle tennise arenguga, mis siin siis 2004. aastal alguse sai, et kõigepealt väljak ja siis õhuga üleval hoitav kuppel, mis hakkab amortiseeruma, kuid oma resultaadi ta Viljandi tenniseellu on andnud, on siin kuulda, et uusi treenereid tuleb, on leidnud nii vanade kui noorte hulgas suurt kasutamist ja kuna ettevõtluse või ärimeeste poolt on siis osaühingu Viljandi tennisehall kaudu tulnud ettepanek, et teha sinna statsionaarne hall, ongi jõutud hoonestusõiguse seadmiseni otsustuskorras. Hoonestusõiguse seadmine siis selle joonise järgi läheb alale, mis on piirutatud. See hoonestusõigus ei anna õigust hoonestajatel kinnistud omastada, osta ja hoonestusõigus 25 aastaks, kui seda ei pikendata, siis mingit hüvitist hoonestajatele ei maksta ja Viljandi linnapoolne osa oleks siis siin, et toetada seda ettevõtlust ja arendada tennist hoonestusõiguse andmine. Aitäh! Aitäh! Linnamajandus keskkonnakomisjoni seisukoht, Loit Kivistik, palun. Tänan küsimused ettekandjatele. Eelarvekomisjon arvas ka ja toetas ka. Aitäh! Küsimused? Ole. Soovib keegi sõna? Ei soovi. Panen lõppsõna. Tänan, kui hääletamine on positiivne, siis me aitame igati kaasa, et võimalikult kiiresti oleks see hoonestusõiguse leping sõlmitud ja praegult selline soodsad tingimused ehitamiseks, et seal tegevust siis väga kiirelt peale hakkaks. Aitäh teile! Aitäh! Panen eelnõu vastuvõtmiseks hääletamist. Kes on selle vastuvõtmise poolt? Palun hääletada. Tänan. Nii, kes on erapooletu? Üks on erapooletu. Vastu ei ole kedagi. Tänan. Oleme vastu võtnud. Nüüd hääletame. Jah. Kas Taavi on selles osaline teie poole? Kerner? Panen uuesti hääletusele, Taavi. Kas oled sellest tehingust teine osapool? Kas oled huvitatud osapool selles küsimuses? Jah. Et seega panen uuesti hääletusele. Kes on selle vastuvõtmise poolt? Palun hääletada.
tänan. Nüüd on, ja kes on vastu, erapooletu, ei ole. Nüüd on siis 21 erapooletu, nii. Miks erapooletu? Ei, Mart oli praegu pool. Nüüd oli 21 poolt. Aitäh. Nõusoleku andmine hoonestusõigus hüpoteegi koormamiseks. Eelnõu 465 ettekandeks sõna Kalle Jensilt, palun. Lugupeetud volikogu, et see siis haakub eelneva eelnõuga, et mille sisust siin Rein Tiisa juba rääkis, et hoonestajad siis kahtlemata tahavad ühes osas võtta lisaks oma investeeringule laenu ja siis panga tagatiseks oleks vajalik seada hüpoteek ja ühtlasi, et siis ka tänasel istungil oleks väga meeldiv, kui te toetate seda eelnõud, et siis kiiresti saaks kõik need asjad korda ja see ehitus võiks juba sel kevadel alustada. Nii et paluks toetada ka seda eelnõu. Tänan eelarve arengukomisjon, Jaak Pihlak, palun. Ikka toetas. Tänan küsimused ettekandjatele. Ei ole, soovib keegi sõna? Ei soovi. Varale hüpoteegi seadmine, panen hääletusele. Kes on selle vastuvõtmise poolt, palun hääletada. Nii, nüüd tuleb lugeda, mulle põlves 2 ei hääleta, 3 ei hääleta, 4 ei hääleta, 16. Ma ei näe, mis müür teeb ja mis... 4 ei hääleta. Noh, 4 ei hääleta, 18. Tänan. 18, kes on vastu. Tänan, kes on erapooletu. 1 erapooletu. Otsus vastu võetud. Detailplaneeringu vastuvõtmine ja avalikustamise sobivaks tunnistamine eelnõu 459 ettekandeks sõna Rein Tiisal, palun. Lugupeetud volinikud, 1,5 aastat tagasi siinsamas saalis siis algatati detailplaneering RIA 18 krundi suhtes. Algataja oli GT Tanklad. Veebruaris eelmine aasta siis sõlmiti nendega ka leping. Tänaseks päevaks on omanik vahetunud ja nüüd on uus omanik siis selle detailplaneeringuga edasi läinud. Erinevalt sellega, et soovitakse siis selle krundi jagamiks 2 osaks, ühele siis tankla ja teisele funktsionaalselt sama autopesula ja kiirtoitlustusasutus. Viidi läbi selle detailplaneeringu eskiisi avalik arutelu ja selles avalikus arutelus jäi üles 2 momenti. Üks siis tõkkemüür 2 krundi vahele 18 ja 22 ja teine siia vahele. Mitte poolikud. Pulgutusel laua. Juba näitas seina peale, ärge keerake ennast nii palju. Ja teine oli see, et nende oma kruntidel koogutava sadevesi peaks minema mitte tänava territooriumile, vaid Torusse. On olemas meil selle piirkonna sadevete skeem ja põhimõtteliselt on nüüd ka arendajaga räägitud, et meil ehk õnnestub see osa, mis nende siis sisse sõidust kuni Vabriku tänava otsanikus, mida Vabriku tänavat läheb Sadeve talu, nende finantseerimisega valmis ehitada. Üks linnal siis tulevikus, kui rahasid ja asju tuleb, on võimalik siit edasi minna. Eskiisi arutelu rohkem üles ei jäänud, ometi ja linnavalitsus on läbi vaadanud ja teeb teile siis ettepaneku, et tunnistada ta selliseks, et ta võiks minna avalikustamisprotsessi. Kuidas sealt edasi läheb, eks siis seda näitab kogu need toimingud, avalikustamised, arutelud. Aitäh! Tänan. Voitkivist, palun, Linnamäes keskkonnakomisjon seisukoht. Tänan. Küsimused ettekandjatele. Härra Männiku, palun. Kas on enam-vähem teada, kuna see asi
võiks jõuda sellesse faasi, et see kehtestatakse see asi ja kas peale seda on oodata ka, et ehitus hakkab kohe peale või on see kõik? Ühtegi kuupäeva küll paika ei ole pandud ja tänases selles majandussituatsioonis ma arvan, keegi ei ütle ka seda. Nüüd seda ei julge mina kinnitada ja enne ilmselt ka, kui nüüd detailplaneering on kinnitatud, ei ütle ka see omanik või detailplaneeringu tegija. Loomulikult, kui nüüd avalik arutelu juurde läheb ja kinnitamise juurde, siis me seda kindlasti ka küsime. Aga ega siin näiteid ei ole ju vaja otsida kaugelt, kus on lepingud tehtud ja asjad on seisma jäänud. Aitäh. Veel küsimusi? Ei ole. Sõnavõtud, kes soovib sõna? Sõnavõtu soov ei ole. Lõppsõna soov? Ma tänan, et ajame seda protsessi edasi ja võib-olla, et see tühiplats ikkagi leiab ka lähitulevikus siis ka rakenduse ja linna. Kas keegi nõuab hääletamist? Ei nõua? Vastu võetud avaldus. Maa munitsipaalomanduse taotlemine eelnõu number 457 sellest aastast. Rein Riisa, palun. Jah, 457, 458, kui volikogu esimees lubab, räägiks võib-olla koos. Ja kuna tegemist on sisuliselt ühes ja samas piirkonnas asetsevate tänavatega või Järve tänava territoorium ja Aasa jookseb järgmise pildiga siit kõrvalt, siis nii nagu me ennegi siin nii Reinu teed, Riia, Raua tänavat ja siis me oleme taotlenud, et oma edasiste tegevustega oleks need maad, meie omad, nii praegu on ette valmistatud siis toimikud kahe tänavaala osas, et siis seda maa valitsuse kaudu küsida. Komisjonis oli ka küsimus, et kuidas on eelnevatega, võin öelda, et need, mis me oleme taotlused teinud või õieti volikogu on teinud, teie olete teinud, need on siiamaale kõik rahuldatud ja oli ka küsimus, et miks kõike korraga ei tehta, iga kohta on vaja oma toimik teha, sest nad on kindlapiirilised katastriüksused. Aasta tagasi võib-olla sai ka räägitud siin saalis seda, et riik küsis ühe momendi, et kui palju toimikuid ja Viljandist tuleks teha, siis me umbes proovisime kokku liita ja küsiti ka seda rahasummat, siis meie saime, et selleks oleks vaja eelmise aasta hindadega kuni 1,5 miljonit krooni. Peale seda küsimist aasta aega tagasi ei ole mingeid märkuse ega rohkem informatsiooni selle kohta saabunud. Aga nüüd paluks, et me teie nõusolekut edasi minna nende kahe objektiga. Aitäh! Aitäh! Loid Kivisti, Kliinamajandus Keskkonnakomisjon. Tänan küsimused ettekandjale. Ei ole. Lõppsõna soov? Vabandust, sõna soovid. Kes soovib sõna? Ei ole. Lõppsõna soov? Kas keegi nõuab hääletamist? Ei nõua. Eelnõu 457, 458 vastu võetud. Asustamata eluruumi üürile andmine, eelnõu 453, Rein Riisa, palun. Jah, ma arvan, et enamustel on nimed tuttavad ja võib-olla protsessid mitte nii väga, aga sotsiaalspinna peal on meil nüüd peaaegu 1,5 aastat vist elanud Meelis Toiva Katšejev ja kellega kaudu on meil Viljandile ka reklaami tehtud läbi televisioonisaadete. Oleme mitu korda pikendanud tema seda sotsiaalmaja elamist ja pakkusime aasta algul ka seda vabanenud 17-ruudulist eluruumi Jakobsoni 10 majas. Esialgu
käis seal ja lõi ukse kinni ja ütles, et ei. Peale seda me saatsime ka ta lastele teated, et nad aitaks oma isa probleemi lahendada ja käis üks poeg ka siin ja peale seda siis saabus see avaldus, mis on ka teie eelnõu tagaküljel. Linnavalitsus arutas ja kuna nende arvade korteritega, mis meil on, andmise õigus on teil, me väga palume see taotlus rahuldada, et väike kodurahu tekiks. Ott Kivistik, Linnamäe keskkonnakomisjoni seisukoht. Ülle Lumi. Ja meiega toetasin, vana tuttav. Küsimused ettekandjatele. Ei ole, soovib keegi sõna? Mart Salm soovib sõna. Selline ettepanek, et kuna kodanik on Viljandit reklaaminud televisiooni kaudu, siis võiks nüüd sellele samale saatele ka teate saata, et ta elamispinna küsimus on lahendatud. Aitäh. Soovib veel keegi sõna? Ei ole, lõppsõna soov. Ma tänan, me härra Salumäe ettepanekut arvestame, jah. Kas nõuab keegi hääletamist? Nõuab. Vastu võetud. Viljandi linna jäätmekava kehtestamine esimene lugemine, eelnõu 463, Rein Riisa, palun. Lugupeetud volinikud, linnal on jäätmekava olemas, aga kuna riik enda oma muutis ja ehitas ta üles ka uue või teistsuguse struktuuriga, siis on ameti poolt lähtuvalt sellest uuest struktuurist uus dokument kokku pandud ja ka valitsuses loetud, ametites loetud ja seda mahtu esialgsest variandist on päris kõvasti parandatud ja kokku tõmmatud. Olen sügavalt veendunud, et kui te loete, siis ettepanekuid, märkusi tuleb ja kommenteerida ma ei oskagi väga palju, ütleks nii, et see on lähtuvalt sellest struktuurist siis, millele peab jäätmekava vastama. On üks küsimus, millele ma paluks, et te mõtleks ja võib-olla ka täna ütleks oma seisukohti. Oleme võrrelnud paljude Eesti omavalitsuste jäätmekavasi ja hankeid ja üheks selliseks, no mitte ma ei ütleks nõrgaks kohaks, aga probleemseks kohaks on biolagunevate jäätmete kogumine, kas siis hanke kaudu või mitte hanke kaudu ja siin ma mõtlen just biolagunevat toidujäätmeid. Suurlinnad, Tallinn, Tartu ja need on oma suurematele kortermajadele alates teatud erinevatest korteriarvudest selle hankesse pannud ja kohustuslikuks teinud. Selle biolagunevate jäätmete osakaalu vähendamise protsent iga aasta muutub, tähendab, et osakaal peab olema väiksem, kuid nii palju, kui nüüd dokumendid näitavad ja silm ulatab, ta on lubatud üle mitte 30%. Oleme siin ka omavahel vaielnud ja mõelnud ja praegu on siin sees üks lause, mis ütleb, et alates võib-olla 12 korteriga majadest, aga eks me peale seda, kui tuleks nüüd ka ettepanekuid ja arvamisi, enne teist lugemist arutaks valitsus, arutaks komisjonid ka veel ja et me selles kavas fikseeriks ta ära, sest hange on meil vaja sellel suvel nüüd uus segaolmejäätmete osas välja käia. Praegune kehtib ju 31. detsember. Seda ette valmistatakse, aga nüüd lähtuvalt ka sellest, kuidas me jäätmekavasse sisse kirjutame, peame me ka oma hanke kirjutama. Aga minu enda arvamus on, et see on võib-olla Viljandi-sugusel linnal ja kui arvestada, et inimeste korralikkus ikkagi muutub, võib-olla liigne sisse kirjutada. Aga see on ainult minu isiklik arvamus. Aitäh, Raat! Ott Kivistik, Linnamäe keskkonnakomisjon.
teisel lugemisel saata. Küsimused? Härra Männiga esimene küsimus. Kõik vist teavad, et 1. jaanuarist 2008. aastast on kõigi jaoks kohustuslik jäätmete sorteerimine. Samuti on keelatud prügimäele ladestada sorteerimise kuuluvaid jäätmeid. Ladestada. Kas Viljandi linnas keegi kontrollib seda protsessi sellises mõttes või läheb see kõik omavoolu teed, sest see on üldteada fakt, et osa korterelamuid on teinud tõsiseid investeeringuid selleks, et muretseda need mahutikuunid panna ehiteks, teiseks inimesed teevad kulutusi, et pakendid kas või pesta ja korralikult koguda, aga teised majad näiteks või hooned ei tee mitte lillegi liiguta selles suhtes. See on ebavõrdne olukord. Kas linn arvab midagi selle kohta? Härra Männi, kuidas on see küsimus nüüd selle eelnõuga seotud? Otseselt seotud selle asjaga. Ega ta on jäätmekavadega seotud. Tänan. Nüüd on nii, et põhijälgimine on jäätmeveo enda organisatsioonil, sest neid kontrollib Keskkonnainspektsioon. Ja kui tihti nüüd inspektsioon prügimäel käib vaatamas seda ladestumisala, seda ma siin öelda ei oska. Nüüd, Mati, sinu väitele, et osad üldse ei tee, ma ei julge ka vastu vaielda, aga ma ei julge ka selle peale pead noogutada, et ta üldiselt nii on. Hullem pilt on näiteks sellega linnas, et me nüüd ikkagi ilmselt saame juurde veel pakendi ja paberi ja neid konteinereid, et nende konteinerite ümbrus riivab silma tunduvalt rohkem, et kui nad tühjaks seisaks. Selle järgi võiks nagu öelda, et esmane, mis välja tuleb võtta, paber, pakend ja papp, et sellega ikkagi tegeldakse. Nüüd, kui biolagunevast rääkida selles osas, mis on haljastusjäätmed, oksad, ilmselt aitab väga palju kaasa see, mis me oleme koos otsustanud ja rida aastaid juba teinud, et me kevadel ja sügisel viime ära lehed ja oksad. Aga loomulikult sinu väide selles, et osa teevad omal kulutusi, mida me ka natuke aitame kaasa, eks see annab sellele korteriühistule ka teatud esteetilise parema tunde oma elanike jaoks. Aga põhiküsimus on see, et ega me oleme kuulnud ka seda vedaja käest, et on jäetud viimata, kuna segu ei vasta ja põhikontroll on siiski Keskkonnainspektsioon, kes seda prügilaad ladestusala vaatab. Ilmselt läheb see situatsioon tunduvalt rangemaks ja seda hakkab tegelema vedaja peale 16. juulit, kui prügivedaja ise ei opereeri enam ladestusala sulgemist. Kui ta peab viima kellegi teise ladestusalale, kus täpselt samuti on inspektsiooni kontrolli all ja ladestusala omanikud omale trahve kaela ei taha. Ma küsin sama küsimuse teistpidi. Kas Viljandi linna uus jäätmekava tagab kuidagi võrdsemad tingimused linnakodanikele nendele pandud ülesannete täitmiseks? Pandud ülesanded ongi kohustused. Nüüd on koostöö nii taaskasutusorganisatsioonide kui ka selle hankevõitjaga peaks siis olema see, et kõik on kohustatud jälgima riigis kehtivaid seadusi. Kui esimestel kuudel, ma ei oska praegu öelda nüüd numbrid palju, aga see on kuskil 100 juures, võib-olla Priit parandab, kui ma väga mööda panen, mis meil vabastusi on küsitud, aga see on nüüd enam-vähem see protsess ära jõudnud läbi käia, register on täpsustunud ja kes ikkagi vähegi tahab, on hakanud kasutama seda kotiteenust, mis on, ütleme, 40% linna elanikest hästi mugav, kes elavad individuaalmajades, et pannakse sul kott
postkasti ja 1 kord kuus täpselt kindlal päeval viiakse ära ja sul ei ole enam sinna ka pakendikonteinerite juurde asja ja ehk see aitab ka seda, et linna pildis need üldkasutatavad konteinerid ja konteinerite ümbrused muutuvad natuke korrektsemaks. Aitäh! Palun, veel küsimusi? Mati Männiga teine küsimus. Siin on kirjas, et linnal on 56 konteinerid üle antud mittetulundusühing Eesti taaskasutusorganisatsioonidele ja OÜ tootja vastutusorganisatsioonile. Kas need konteinerid viiakse ära tasuta linna jaoks või peab linn nendest maksma? Ja et seda natuke täienduse küsimust veel selles mõttes, et praegune äravedamise periood, konteineride tühjendusperiood on ebapiisav, sellepärast et konteinerid on alati enne äraviimist on pilgeni täis ja sinna nahu ära see, mis inimesed toovad. Need, mis on nende konteinerid, siin on vist öeldud ka, kas 6 konteinerit on meie omad, selle eest me maksame, aga nüüd juurde saame, tühjendavad nemad, aga perioodi, selle on nüüd pidev võitlus meil nende vahel, et nad seda tühjendaks. Mingil määral on, aga ega ta ei vasta päris sellele tingimustele. Samal ajal on muidugi küsimus, seesama äravedaja on pildistanud nende konteinerite mahte. No mis sa ikka ütled? Ega see konteinerite maht tihti ei vasta sellele, mis seal konteineris olla võiks. Ja kui ta on nüüd mõeldud taaskasutusse mineva materjalina ja sinna on pandud midagi sellist, mis ei pea sinna minema ja rikub selle ära, siis tekitab probleeme. Aga nüüd jah, põhimõtteliselt nii see taaskasutusorganisatsioonid kui ka need pakendi omad, nad saavad ju tootjate käest vahendid, millega nad peavad tühjendama. Küsimus on nüüd selles, et sellest aastast tõusis nüüd see osakaaluprotsent, mis läbi müügikettide paisati ringlusesse. Edasi on muidugi tänapäeva situatsioon, kus kõik laod pidid olema kõriauguni, paha väljendus, aga täis ja kuskil ei ole kokku kogutud materjali panna. Tänan. Üks tehniline aps on teil ka seal sees. Ei, see lihtsalt kohe sisu korras, et te olete väga hea dokumendid, kõik mahub ühele leheküljele ära. Ma ei tea, minu arvutis minu, see linna arvuti, mis minu. Ma ei tea. Meil on kõik leheküljel 2. Kellel eelnõu käes on seal. Kellel eelnõu käes on seal korrektne, väga hea. Seina peal lihtsalt on kõik dokumendid leheküljel 2. Aga see on väike asi. On veel küsimus? Sisulise asja, kui on, siis neid paluks. Ei ole. Palun, kes soovib sõna? Härra Männika, palun. 3 minutit. Eesti Vabariigi jäätmeseadus sätestab selle paragrahvis 66, et kohalik omavalitsus peab korraldama olmejäätmete kogumise ja vedamise. Olmejäätmete. Siin ei ole öeldud kuskil, et on segaolmejäätmed, vaid lihtsalt olmejäätmete. Ja olmejäätmete hulka minu arust kuulevad ka pakend kui ka muud asjad, mis me välja sorteerimine on olmejäätmed. Samas paragrahv 31, et sätestab, et kohalik omavalitsus peab korraldama jäätmete sortimist ja liigiti kogumist. Ja meie leheküljel 13 on öeldud, et eesmärkide realiseerimiseks, selle asjade realiseerimiseks üks vahend on majanduslik, on see, et sorteeritud jäätmete kogumishinda tuleks reguleerida. Praegust kõik teavad, et Viljandi linnas paigaldati 3 esimest komplekti moolokeid ja kui me sellisime lepingu nende jäätmete vedamiseks liineveiga, siis näiteks segaolmejäätmetele vedamine maksab 1 kuupmeeter 120 krooni, aga sorditud jäätmed maksab 180 krooni kuupmeeter. Tähendab, et selleks,
et sorteerid, pesed ja puhastad ja korjad ja viid teakus kohta, sa maksad peale, saad karistada. Samal ajal, kui sa ei sorteeri neid, keegi ei haagu ka. Ma ei tea, minu arust on see ebanormaalne olukord selles mõttes. Kes soovib veel sõna? Kui linn hakkab korraldama uut jäätme vedamise konkurssi, kas ei oleks mõtet või otsida võimaluse sinna sisse kirjutada ka see, et seesama organisatsioon, kes võidab selle konkursi, hakkaks koguma ka neid sorteeritud jäätmeid ja need sorteeritud jäätmetele kehtestada mingi hinnapiir, mis oleks nendest ladestatavatest jäätmetest, mis pannakse prügiveerma maha, kus on vaja ladestustasu maksta ja vedada kaugele, eks ole. Sellest hind oleks vähemalt, ma ei tea, kas 50% võib-olla, et teha mingisugune mõte selle asja jaoks. Et motiveerida inimesi koguma seda. Meie eesmärk on vist selline. Aitäh. Kes soovib veel sõna? Sõnavõttu soovi ei ole. Kas esimese lugemise lõpetamiseks on lõppsõna soovi? Paistab, et ei ole. Jah, ma tänan, aga ma paluks, et nüüd oleks vaja seda aega, millal me tahaks, aga ma arvan, et kuskil, ütleme, et 11 vist on üks esmaspäevane päev, et terve nädal on aega, et palun vaadake ja Mati, ma tänan sind nende märkuste eest ja need hankematerjalid jõuavad ka siia saali, nii et sellised ettepanekud ja mõtted on kasulikud ja mida nüüd seadus lubab ja meil õnnestub sisse kirjutada, eks me siis seda kirjutame ja arutame koos, aitäh. Millal siis teine lugemine? Teise lugemise teeks maikuus. Selge. Seega parandusettepanek 11.05 ja teine lugemine maikuuses. Eelnõu läheb teisele lugemisele. Kohanime määramise korra muutmise eelnõu number 452, Rein Riisa, palun. Jah, lugupeetud volinikud, kui te nüüd olete selle läbi lugenud, siis põhimõtteliselt linnavalitsus ei taha omale võtta linnas olevate tänavate nimede kinnitamist, vaid ka lähtuvalt võib-olla sealt eespoolt, kui me taotleme neid liiklusmaid linna omandisse, siis tihti on ühel tänaval, millel on üks nimi, mitu katastriüksust ja et selle protsessi juures siis kasutada tänavat ja tähist, nii et tänava nimega ei ole või uue nime panekuga ei ole tegemist. Ja teine erisus või lisa oli see sisse viia, et hakata või avaldada need asjad kodulehel, mitte panna kõiki ajalehte, mis on siis suhteliselt ökonoomsem. Need olid ettepanekud. Linnavalitsus paluks neid kinnitada. Tänan, Loit Kivistik, linnavalitsus keskkonnakomisjon. Õiguskomisjon, Mart Sikor. Küsimused ettekandjale. Härra Salamäe, palun, esimene küsimus. Punktis 2, muuta punkti 4.1 sõnastades järgmisest kohanime määramise eelnõu avalikustatakse vähemalt 15 päeva enne kohanime määramise otsuse tegemist Viljandi linna koduleheküljel. Et kas koduleheküljel avalikustamine on piisav? Võib-olla siis peaks juurde lisama selle, et teade sellest, et see koduleheküljel üles pannakse, avalikustatakse ajalehes Sakala. Mis inimene teab, ühesõnaga sinna vaadata, kuulama. See topeltasi teksti pikkusega ma ei tea, siis kas see annab mingit ökonoomikat, aga no see oli ettepanek ja jumala eest, palun arutage ja öelge, sest ega rahakott on meil ju ühine ja samal ajal ega kui vaadata nüüd nende kuulutuste tagasisidet ja sellist osavõttu sellest, ega see on kaduv väike. Võib-olla, et me natukene siin võimendame üle, aga ta on arutluse koht. Aitäh. Ma lubasin kommenteerin, et kui me eelmine volikogu arutasime näituse väljakut andis ühe tänavanime panemist, siis selle protsessis panite tähele, ei lugenud kodaniku arvamus
selles mõttes, et oli seda kuulnud ja lugenud, et see tuleb päevakorda, tema ettepanek, vaid volikogu päris vabalt käis ringi erinevate nimevariantidega, mõeldes, mis võiks nimeks panna, isegi me ei küsinud kellegi käest nii-öelda nõu selles mõttes. Et see on see mõtlemise koht, et võib-olla siiski on selge, et meil siin kainet mõistust jätkub, et mõistlikke nimesid panna, et see kodulehekülg avalikustamine tegelikult piisaks selles küsimuses. Aga volikogu hääletab, kui vaja. Praegu on nii palju juurde, kui tohib vahel, et kui me leiame, et peaks tulema uus tänav, ma ei tea, millal see võib Viljandis juhtuda ja me arvame, et me tahame konkurssi teha, siis me sihipäraselt paneks selle lehte. Nüüd on jah, rohkem ei oska. Aitäh. Veel küsimusi? Ei ole, kes soovib sõna? Sõnavõtusoov ei ole. Parandusettepanekuid ei ole. Lõppsõnasoov ei ole. Tänan. Kas nõuab keegi hääletamist? Ei nõua. Kord muudetud. Raielu andmise kord 455 eelnõu. Rein Riisa, palun. Lugupeetud volinikud, no ma väga usun ja et te olete selle läbi lugenud ja ka seletuskirja, miks seda vaja teha oli, sest siin ühte teist riigis kehtivatest seadustest on muutunud ja natukene on seda teksti ka täpsustatud. Tänan neid komisjone, kes seda nii põhjalikult arutasid ja tegid ka oma ettepanekuid ja me vaatasime need ettepanekud läbi ja ma natukene mõne sõnaga räägiks, mis siis tehti ja mida me muutsime. Paragrahv 3 linnamajandus- ja keskkonnakaitsekomisjon tegi ettepaneku lisada sinna paragrahv 3 lõige 1 punkt 4 muud asjad huvitatud isikud. Näitena toodi seda, et kui energiasüsteem peaks viima oma kaableid läbi riigimaast või reformimata riigimaast ja seal selle joonistatud trassi peale jääb tõesti midagi ette, et kes või kuidas siis seda taotleb. Arvame, et see ettepanek on täpsustav ja õige. Siis teiseks oli küsimus nüüd sama paragrahvi lõike 1 punkt 3 kohta, et ettevõte, kes teostab Viljandi linnas. Põhjendus oleks selline, et linnavalitsusel ju oma organisatsiooni ei ole, kes teeb ja põhiliselt meie tööd, meie tellimisel tehakse lepinguste või hangete alusel, aga et sellisel juhul, kui selles tööfrondis on selline probleem tekkinud, siis töö tegija esitab taotluse koos vastavate dokumentidega, mille siis rahuldab või mitte ei rahulda linnavalitsus. Muidu oleks nii, et me tellime ise korjame. Et see oli selline mõttekäik või lähenemine ja arvame, et ta võiks siia sisse jääda. Siis oli parandus sama paragrahv 3, lõige 3 ja 5. alalõik, seal oli paragrahv 3 on õige, oli kirjutatud paragrahv 4. Lugesid tegijad ja lugesid valitsus ja igalt poolt läks mööda, täna õiguskomisjon selle leidis, on parandatud ja väga õige märkus. Ja kolmas märkus, mis tuli veel välja, oli nüüd paragrahv 12 ja 3. lõige. Tegijad saavad aru, kuna nad on selle sees, aga väga õige, et kes ei ole selle protsessi, sest see aru ei saa ja nüüd oleks uus tekst selline, et asendusistutuse, asenduskoha ettevalmistus ja istik peavad vastama. Sest on antud sellised ka parameetrid erinevatel liikidele, kui suurte vahedega nad peaks olema istutatud ja mitte ainult siis nojah, vastavalt istikule ka, et vahed asjad on standardiseeritud, et sellisel kulul paluks see parandus vastu võtta. Ja rohkem ei olegi lisada, ootame teie arvamusi. Loit Kivist, linnamajandus- ja keskkonnakomisjon.
toetab Mart Sikkut, õiguskomisjon. Komisjon ka toetab ettepanekut koos nende parandustega, aga siiski oleks praegus redaktsioonis üks täpsustus, mis puudutab nüüd paragrahv 12 lõiget 3. Kas see sõna istutuse asenduskoht ikka on õige? Asukoht äkki peaks olema? Asenduskoht. No mis see on õige? Asukoht, mitte asenduskoht. Asukoht, jah. Nüüd. Kas Essi võtake ära? No võtame. Jah, avame diskussiooni. Pakutakse, et istustuskoht. Asendus või sellest dokumentidest on ta nii välja võetud, ma ei julge siin ja kui pannakse, et istutuskoht... Ettepanek on lihtsalt koht. Me ei vaidlusta seda. Ja asendus, istutuse koha ettevalmistus ja istik peavad vastama Eesti Vabariigi kehtiv standardil. Ma kuulen küll esimest korda istutuskoha standardist, aga hea küll. Ju ma ka õpin. Nii, kõik küsimused palun veel ettekandjatele. Esimese oleme ära lahendanud. Ei ole küsimus. Oi, vabandust, Mati Männiga esimene küsimus. Siin on paragrahv 4 lõige 3, mis ütleb, et menetlustoimingut teostab ameti juhataja poolt määratud ametnik. Küsimus selline, et kas see ametnik määratakse iga kord erinev või on see lihtsalt pannakse paika ta juba ühe korraga? Mis paragrahv see oli? Paragrahv 4 lõige 3. Lõige 3. Lõige 3, jah. Menetlustoimingut teostab ameti juhataja poolt määratud ametnik. Tähendab, mis ta siis on? Lõige 2, lõige 3 ikka, jah. Põhimõtteliselt jah, ega meil ei ole ju ära määratud ametis, võib-olla siis Priit aitab ka kaasa, et kes nüüd on üks, kelle poole ta pöördub, aga kui ei ole seda tööl või on puhkusel, siis tegeleb sellega, kes siis on juhataja poolt määratud. Tegelikult on jah üks isik, kes tegeleb selliste raie küsimustega ja asendusistutustega, aga tähendab palju ka on sellised eksprompt, mis ei jõua ära oodata, kui tema näiteks tuleb kas või seminarist tagasi 2 päeva pärast, kus on vaja momentaalselt otsustada, selles suhtes on neid. Tavaliselt käitume nii, et on keskkonna ja haljastuse peaspetsialisti ülesannete kohustuste hulka see kuulub, aga kui on erandkorras, siis võiks jääda seda ametlikku seisukoht. See oli nagu selle eelnõu koostamiste alus. Aitäh. Veel küsimusi? Kalli Märtin, palun. Paragrahv 1 lõige 1. Keeleline asi. Esimese rea viimasel on kasvav puu või kasvavate puude peaks olema. Kas sa puu tagad kasvatuvõides tee ära võtta või panna kasvava taga tugev tee? Sinna ka tugev tee sulgis. Mis siis jääb? Kas kasvava sulgudes tee ja puutee? Nii, jah. Sobib. Aitäh. Rohkem ei ole küsimusi. Mis see tähendab? Paragrahv 13. Mis sellega on? See tähendab, mis on raieloa mitte fikseeritud puu? See peaks olema kas raieloal või raieloaga, mitte fikseeritud puu. Raieloas. Mis on puu? Raieloaga. Siin on ilmselt mõeldud, et need, mis ei ole raieloa fikseeritud, neid raietakse siis on. Tänan. Kellelgi oli veel?
Männiga teine küsimus. Paragrahv 8, lõige 2. Mis nüüd toimub? Palun. Raieloa saaja peab raietööde korraldamisel järgima raieloa kehtivusaega. Loa aegumisel tuleb esitada uus taotlus korras sätestatud tingimustel. L on puudu. Äkki on seal võiks olla loa aegumisel tuleb vajaduse korral esitada uus taotlus korras sätestatud tingimustele vastavalt. No, tingimustele on sama, mis tingimustele vastavalt. See on juba siuke... No, aga vajaduse korral, kas iga kord äkki ei olegi vajadus? Võiks kõik tagant ära võtta ja esitada uus taotlus. Esitada uus korral. Uus taotlus, jah. Kuulge, nüüd on mul selline küsimus, sõbrad, kolleegid. Kas me teeme nüüd üheskoos redigeerimist siin sellele tekstile? Aga võib-olla vastuvõtmist redigeerimise ära tegema. Ja või on see nüüd nii, et tuleb siis redigeerimine ikkagi ära teha ja siis volikokku tulla? Et nii me hakkame igat paragrahvi siin koos üle lugema. 27 inimest selle jaoks on liiga palju. Minul on nagu korralduslik dilemma, et ma peaksin iga parandusettepaneku paluma teil kirjalikult esitada. Mart Salumäe. Küsimus. Mart Salumäe. Kas tohib teha ettepaneku lugeda esimene lugemine lõppenuks? Tänan. See ettepanek muidugi tähendab seda, et me lükkame ta teisele lugemise. Paluks seda kirjalikult teha. Mida linnavalitsus arvab? Kuidas on? Kui rohkem ei ole, siis võib parandaks need ära ja võtaks vastu. Aga kui nüüd leitakse, ega mis siis üle jääb? No, meil on ka teine võimalus muidugi. Keelelist redaktsiooni võib ka peale vastuvõtmist muidugi toimetada, nagu te mäletate ühe meie varasema vaidluse põhjal, kui asja sisu, mõte ja põhimõtted ei muutu, siis keelelist redaktsiooni saab ka teha enne minu allkirja panemist. Et jääks seekord ehk selle juurde, kui ettepanek ikkagi järgmine kord, ma ei tea, emakeeles asi läbi lugema. Kevad käes tahavad kangesti raiuda. Seda tahtmist ei ole. Seaduste järgi kõik. No praegu kehtiv kord on olemas iseenesest. Me ei ole nagu vaakumis, see on see mõte. Neid täiendusi ei ole. No küsime veel, kas praegu on täiendusi parandusi veel? Ei ole. Siis Mart Salumäe tegi praegu ettepaneku teisele lugemisel saata. Mart, kas sa jääd selle juurde või võtad minu ettepaneku, oled sellega nõus? Teeme nii, siis mul ka hea meel. Et sõnavõttude aeg, palun, kes soovib sõna? Sõnavõtusoove ei ole. Ma siis volikogu poolt võtan sõna ja ütlen, et lugupeetud linnavalitsus, keelelist korrektuuri me järgmine kord eelnõudega volikogu istungisaalis enam ei tee. Praegu oleme viinud sisse terve rea keelelisi parandusi, kas keegi nõuab nende läbi hääletamist? Ei nõua. Linnavalitsus, lõppsõna võimalus. Õpime eesti keelt, aitäh. Tänan. Kas keegi nõuab hääletamist vastuvõtmiseks? Ei nõua. Kirvega lõimel laastud lendasid ja emakeel paranes lõpuks. Tänan. 11. päevakorrapunkt. Kultuurilinnade võrgustikus osalemine ja koostöölepingu sõlmimine sihtasutusega Tallinn 2011. Ettekanne kultuurialal Elle Ono, palun. Lugupeetud linnavolikogu liikmed, teie ees on eelnõu, millega Viljandi soovib osaleda kultuurilinnade võrgustikus ja sõlmida koostööleping sihtasutusega Tallinn 2011. Teatavasti on 2011. aastal Tallinn Euroopa kultuuripealinn ja sihtasutusega oleme me kokku puutunud või juba läbirääkimisi pidanud eelmisel aastal, juba 2008. aastal esimest korda, kus tuli juttu sellest, et mismoodi võiks Viljandi oma tegevuste ja oma linnas toimuvate ürituste ja sündmustega kaasa lüüa või toetada kultuuripealinna tegevust.
ja käesoleva aasta kevadel pöördus meie poole veel Tallinna linnavolikogu delegatsioon, kus meile pakuti võimalust osaleda kultuurilinnade võrgustikus. Selle võrgustikuga on liitunud siin terve rida linnu, seletaskirjast näete Haapsalu, Rakvere, Narva ja nii edasi. Aga see võrgustiku nimekiri ei ole suletud, vaid see on avatud, sellega võivad liituda veel teisedki linnad Eestis ja selline kultuurilinnade võrgustiku koostöölepingu allakirjutamine toimub 15. mail Tallinnas. Aga enne seda 5. mail on meie linna esindajad palutud Tallinnasse sihtasutuse 2011 nõupidamisele, kus täpsustatakse siis edasised sammud koostööks ja siis selle järel kujuneks meie poolt ka niisugune koostööleping. Nii et ma palun teiepoolset toetust nende järgnevate sammude astumiseks. Jah, tänan. Ja mida arvas kultuuri- ja spordikomisjon? Kert Elmaste. Kes seal on? Rutt Vaarpalu. Komisjon toetas. Aitäh. Küsimused ettekandjatele. Jah, palun. Kuidas toimub rahastamine? Kuidas Tallinn maksab? Kes maksab muusika eest, on küsimus Tonja Tamralt. Eks tegelikult kõik ju sõltub läbirääkimistest ja sellest, mida tõepoolest kokku lepitakse, aga ilmselt meie ju saame teha ikkagi oma linnas juba teada ja tuntud üritusi ja ettevõtmisi. Nendele tuleb lihtsalt laiem kandepind ja nendest siis need, kes kõik tulevad jah, siis vähemasti Tallinnasse kui kultuuripealinna on oodatud alati ka Viljandisse. Ega me väga palju ju midagi rohkemat ilmselt ei tee kui seda, mida me teeme. Aga arvata ju on, et 2011. või 2010. aasta eelarves midagi tuleb muidugi selleks ette näha. Ei ole muidugi võimalik, et üleüldse mitte midagi eelarves ei tule. Kas tohib täiendada? Palun, härra linnapea soovib täiendada. Mõte on nagu selles, et ma olin seal läbirääkimistel, et pigem, et meie üritused lähevad sinna kalendritesse, meie reklaamivõimalus ka Euroopasse avandub. Tallinn vähemalt väidab, et nad tahavad väga tugevalt teha reklaami ja tuua seda rahvast rohkem laiemale teaks. Tallinn mitte see, et meie lähme oma kollektiividega niivõrd Tallinnasse, mis toovad meile lisakuulu igaks üle kas või sõit. Nii et see, ma tean, mis sa mõtled, et 2015, kui tõus allakirjutamine, siis nad tahtsid Tallinna kontserdile 15. mail. Et kollektiivi Viljandist esinema ja millega on tõesti kohe kulud, et kui me lähme sinna, ja üks kasi küsimus, need on tõesti reaalselt kulud rasked. Aga pigem niipidi ja kindlasti kokkuleppel midagi, et mingitel üritustel siis meie artistid, aga nagu jälle ütlesid, see on läbirääkimiste teema, nii et. No, veel küsimusi, palun. Ei ole. Sõnavõtud, palun, kes sööb sõna? Mart Salumäe, palun. Korras, et eks Viljandisse ikka ootame neid, kes Tallinnasse tulevad üle Euroopa, et minu arvates on mõistlik sellisest, ütleme, kampaaniast nii palju linnale kasu lõigata kui võimalik. Aitäh. Soovib veel keegi? Ei ole. Lõppsõna soov. Aitäh. Kas nõuab keegi hääletamist? Ei nõua. Sain õiguse 15. minna ja alla kirjutada. Aitäh. Viljandi linnavolikogu 2005. aasta 25. novembri otsuse number 18 üldhariduskoolide ja huvialakoolide hoolekodudesse esindajate määramine muutmine. Eelnõu number 464 ettekandeks sõna Karl Õmbuselt. Palun. Aitäh. Head kolleegid, nii nagu juhataja juba ette luges selle volikogu kuupäeva ja määruse numbri, millega me kinnitasime oma esimesel selle koosseisu istungil hoolekogude esindajad volikogude poolt. Ja praegu on Valuoja põhikooli meie hoolekogu esindaja Monika Kusmina esitanud avalduse sealt tagasiastumiseks põhjusel, et ta on koormatud tööga ja ei saa seal osaleda ja nõusoleku ja selle raske koorma on nõus endale võtma siis meie hariduskomisjoni esimees Eiki Raudla, kes ka vajadusel kaasettekandes komisjoni poolt seda rasket otsust põhjendab, aga küllap oli ka võib-olla üks argument see, et teadupärast ju Valuoja põhikooli esimene klass ei komplekteerunud
ja küllap on seal ka koha peal piisavalt selliseid eksistentsiaalseid küsimusi, aga et oleks hea side tagatud, siis on selline ettepanek. Aitäh! Aitäh! Ja mida arvab siis Heiki Raudla ehk hariduskultuurikomisjon? Ma saan öelda, mida arvas hariduskultuurikomisjon, et nad nagu nõustusid, et suveks on keegi Moonika Kusmina asemel. Ja ühtlasi palusid öelda, et volikogu poolt eraldatakse ka kuulikindel vest. Kas see kuulua kirjale? Kas paluks kirjalikult ettepanek? Jah, aitäh! Küsimused ettekandjatele. Mul on Heiki Raudale küsimus, et tavaliselt on niimoodi, et kui keegi kusagil hoolekogusse määratakse, et siis oma lapsed õpivad seal koolis, et kas sul ka on või? Ise ei tea. Aha, aitäh. No huvi peab olema ikka millegi kohta, eks ole? Soovib veel keegi küsida? Ei ole. Aitäh. Soovib keegi sõna võtta? Ei soovi. Nõuab keegi hääletamist? Ei nõua. Heiki Raudla, volikogu usaldab sind Valuja kooli hoolekogusse. Ole tubli. Homme tahad ära minna kohe. 13. päevakorrapunkt, väga õnnetu numbriga, aga pole viga. Jaoskonnakomisjonide moodustamine Europarlamendi valimisteks 2009. aastal 7. juunil toimuteks valimisteks. Eelnõu 466 ettekandeks sõna Ene Pius. Lugupeetud volikogu, et teile number on õnnetu ja eelnõu ise on ka õnnetu, sellepärast et vahetult enne volikogu pidin seda uuesti veel muutma ja 4. valimisjaoskonnas asendama Eerika Sootsi Reene Remmelgaga ja asendusliikmest siis Reene Remmelga asemel tuleb Rene Jakobson. Sisse on lülitatud nüüd kõik erakondade poolt esitatud isikud, kes on esitatud, nii et üle kedagi ei jäänud. Palun siis kinnitada jaoskonnakomisjonide koosseisu. Küsimused ettekandjale, palun. Ei ole. Tänan. Sõnavõtud? Ei ole. Lõppsõna ei soovi. Nõuab keegi hääletamist? Ei nõua. Europarlamendi valimisteks on komisjonid, jaoskonnakomisjonid moodustatud. Järgmine päevakorrapunkt on volikogu kirjavahetus. Kirjutavad, aeg-ajalt kirjutavad. Meile on saabunud mitmeid kirju, esimene nendest Tartu ringkonna kohtust, kohtumäärus Laine Vinti teemadel. Ene Pius, kas sa kommenteerid lühidalt? Kommenteerin seda, et otsus tuleb järgmise kuu lõpupoole, et enne seda siis, kuna on kirjalik menetlus sellel, siis on kõik dokumendid ja ka kohtukulude dokumendid vaja esitada kohtule ja need siis toimetatakse meile lihtsalt edasi. Aitäh! Siis on tulnud meil Saareveedi valla volikogult kiri, ehk siis lisaettepanek haldusterritoriaalse reformi teemaga edasi hakata minema. Nii et tegelikult me oma seletuskirja oleks võinud veel lisada ühe omavalitsuse, kes soovib seda teemat koos meiega. Oli sees. Oli sees. Tore. Siis on meil kiri Viive Kivilt, kus Viive Kivi räägib tänavate remontidest kiiresti ja vajalik ja sellele linnavalitsusele me oleme edasi suunanud ja minu teada on linnavalitsus ka juba parandabki tänavaid. Edasi on Viive Kivilt ka teine kiri, kus on jutt Aljasalas hooldusest. Ka selle kirja, kui täitevvõimu pädevusse kuuluva lahendava küsimus oleme me edastanud linnavalitsusele ja mis on siin öelda? Ka küsimusega tegeldakse ilmselt, jah. Edasi on meil tulnud Tartu ringkonna kohtust kiri Rene Varul. See on seesama, teine kiri. Siis on meil veel kord Anne Vaher Tartu ringkonna kohtust saatnud menetluskulude nimekirja haldusasjas, jällegi sama teema. Andres Talijärv Keskkonnaministeeriumist kirjutab meile
Viljandi maastiku kaitseala ettepanekute asjus. See läheb küll nüüd kiirelt komisjoni, sest see on 28. välja saadetud ja 29. meile saabunud, aga mõte on tal lühidalt kokkuvõttes lihtne. Teie ettepanekus välja toodud põhjendused kaitseala piiri muutmiseks ei sisalda infot Viljandi lossipargi looduskaitseliste väärtuste vähenemise või kadumise kohta, mistõttu leiame, et arvestades asjaoluga, et nii Viljandi maastiku kaitseala kaitse-eeskirja kui ka parkide, arboreetumite ja puistute kaitse-eeskirja kohaselt on kaitseala valitseja nõusolek kaitselispargis pargis lubatud nii puuvõrade ja põõsastiku kujundamine kui puittaimestiku raie ei ole teie poolt välja toodud probleemide lahendamiseks vajalik Viljandi maastiku kaitseala piiride muutmine, vaid eri ametkondade vaheline koostöö ning kompromissi leidmine muinsuskaitseliste ja looduskaitseliste väärtuste säilitamise nimel. See oli üks lause kõik. Kuna ordulinnuste varemete ala on alates 57. aastast kasutusel olnud peamiselt pargina, siis tuleb arvestada nii muinsuskaitse kui looduskaitse seisukohast tulenevaid nõudeid. Tegin teile siis teatavaks selle kirja. Eks me anname linnavalitsusele ja komisjonidele siis selle edasiseks menetlemiseks. Edasi või tagasi on meil veel üks kiri olnud. 21. aprillil sain mina kirjakese meeldetuletusega, et märtsikuus olevat ma ka kirjakese saanud Tallinna linnavalitsusest teemal omavalitsusfoorum ja tema pöördumine Eesti Vabariigi valitsuse poole. Eesseisus eile arutas seda pöördumist ja me jõudsime siis sellisele arusaamisele, et eesseisus kiidab pöördumise heaks, toetab dialoogi valitsusega, volikogu esimees vastab kirjaga. Nii ka ma teen, aga sisu sellel foorumi pöördusel on fraktsioonidele edastatud 11 leheküljel kõik see, mida Vabariigi valitsus omavalitsustega on valesti, halvasti, koledasti teinud. Et minu kirja sisu, vähemalt nii me oleme siin arutanud, on see, et dialoog omavalitsustega peab olema ja nii julmalt ja kiiresti neid asju ilmselt ajada ei saa, läbirääkimised on vajalikud, aga teisest küljest, võttes täna seda otsust vastu, ilmselt mõnes mõttes oleme sellega nagu hiljaks jäänud või see nagu hilja esitada. Nii palju meie kirjavahetusest. Siis on teie laudadel veel materjali, mis on infoks mõeldud. Ma usun, linnavalitsus räägib ise natukene metsanädalast 4. kuni 10. maini. Siin soovitan teil kõigil agarat osavõttu ja usun, et see on üsna põnevad ettevõtmised. Oleme siis metsapealinn ja loodus kutsub nii-öelda metsa. Vingem siis. Nüüd pööran teile aruteluks veel ühe küsimuse, nimelt on mõistlik vaadata natukene kaugemale ette ja kui vaadata kalendrisse, siis juunikuu volikogu istungi aeg langeb kokku 24. juunile, mis tähendab, et ettepanek on seda vastavalt meie kodukorrale muuta ja volikogu saab seda korralise istungi aega muuta. Et valikuid on mitmeid, alates sellest, et teha üks päev hiljem, alates sellest, et teha 1. juulil, teha 17. juunil, et millised on arvamused või tahetakse seda arutada või kuidas selle asjaga on. 30. juuni on ka teisipäev näiteks, kui teha seda 24. juuni asemel teisipäeval, mitte 1. juulil kui kolmapäeval. Mida arvatakse? Miks ka mitte? Ei ole probleemi. Kuidas te ise arvate? Enamus võib minna juulist puhkusele, see on see probleem lihtsalt. Selles mõttes, et kas teha enne jaanipäeva, siis on 17. Enne jaani, linnavalitsus, teie seisukoht? No meie peame nõustuma, muidugi targem oleks ta 30 juuni, et on juuni volikogu, et ta jääks juuliks, inimesed läheb puhkustele, et menetleda ja pikem aeg, 30 juuni. Et 30 juuni, aga kui on enamuse volikogu liikmed, kui teavad, võib-olla paljud juba on ka siis puhkustel, et kui jaanipäevast võib-olla jälle minnakse puhkustele palju. 22 on ka veel üks võimalus, on esmaspäev.
24. asemel. Noh, see on ka lühendatud tööpäev ja siis on igasugused üritused, laulupeo tule toomine. Mis veel on? 25, 26, neljapäev reede. Minu meelest kas 17 või 30 vist on 2. Ma saan aru, et 30 jääb nagu rohkem kõlama. Teeme väikse proovi, kes on 30 poolt? No nüüd hakkame lugema. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Kellele meeldib rohkem, mis asi? 17? See oli kolmapäev. Vähem. Kuulge 30 tundub olevat see mõistlik. Kas olete valmis enne ilma eelnõuta seda otsustama või peab järgmiseks volikoguks eelnõudega, kuidas te nüüd arvate? Mina paneks ta praegu teile hääletusele, et teeme juunikuu volikogu 30. juunil. Kes on selle poolt, palun hääletada. Valdav enamus, täna. Oleme ka selle ära vormistanud. Sõnavõttudeks avaldusi ei ole. Sellega on meie volikogu istung ametlik osa läbi. Ja linnavalitsuse informatsioon, palun härra linnapea. Lugupeetud volikogu, et alustamegi siis nii, nagu lugupeetud volikogu esimees siin mainis, et katsuge siis osaleda neil üritustel, et võib-olla juhiks tähelepanu linnale 2 olulist üritust. Kõik on siin oluline, aga et jäävad siis laupäeva 9. maiks kell 11 on Arkaadiaia avamine, meie üks suurematest investeeringutest ja kell 1, mille kohta ka Rutsi need ilusad kaardid jagas, on Sõudeellingu avamine. Ja on võib-olla tähendusväärne, et siis Eesti Vabariigi presidendi ametlik visiit, see on 6. mail kell 15.30 ja siis president istutab puu ja see on siis Mõttetarkade alleel Lossimägedes. Ma ka veel täpselt ei tea, ma umbes tean, kus see on, aga seda siis, kui keegi on väga teadja, siis tahab seda jah, et seda ei ole kui lihtne leida. Filosoofia põhjust. Nii. Sünonüümid. Aga siis minnes nagu tagasi ajas lihtsalt paar märkut selle kohta, külastas meid üpris suur Riigikogu fraktsioon, Reformierakonna fraktsioon siin neljapäeva õhtul ja reedel ja käidi nii maakonnas ringi kui üks osa ka Viljandi linnas. Oli siin Jakobsoni koolis, Viljandi Metallis, näitasime oma objekte, rääkisime linna asjadest ja lihtsalt nagu edastaks selle meeldiva teava, et saime selliseid häid sõnu kuulda Viljandi linna arengu aadressil, et torkas just silma ka sellised inimesed nagu Raivo Järvi, kes on kunstimeelt, ütles, et Viljandi nagu arhitektuuris, et ka mis eraettevõtjad on ehitanud ja linnad niisugust ühtegi lollust ei näinud, et kuidas te seda saavutate, seda oli tore kuulda. Teiseks jäi ka see, et linn on üllatavalt puhas, toodi võrdluseks mingeid teisi linnu, võib-olla siin ka kompliment nendele inimestele, kes linna puhastamisega. Et selline uudis ja väike positiivne tagasikaja oli ka Sakalast, kes pani seda tähele. Nii, siis kindlasti teid väga huvitab, mis saab Viljandi turuplatsist, on olnud siin korduvalt kõne all, kas nüüd jätkub raha ja eelarves on küllalt väike summa, selleks 2,7 miljonit, nii et see hange toimus, alla ei ole veel kirjutatud leping, aga heas mõttes meie ootusi-lootusi hange täitis, 3,4 miljonit oli see hanke summa. Kõige väiksem, kõige parem pakkumine ja praeguse seisuga loodame, et siis pakkuja ka üle veel kontrollinud oma andmed selle alla kirjutab. Oleme käesoleva eelarve piires leidnud ka katte sisuliselt sellele puuduolevale osale, et kindlasti linnavalitsus kavatseb tulla mais lisaeelarve ettepanekutega välja, nii et on olemas need kohad, kust siis see puuduolev osa selle turuplatsi renoveerimiseks. See ei tähenda täit projekti selles mõttes, kes tähelepanelikult mäletab seda detailplaneeringu pilti ja projekti pilti, mida me oleme siin volikogus näidanud, et siis kogu see Parka platsi osa saab tehtud ümberringi jalakäijate osa, aga nüüd keskele poole, mis siis tervisekeskuse poole ja kus on siis endine turukontori ehk siis kes eravalduses see kinnistu või see torn seal keskelt, et seal tegelikult on 15-meetrine jalakäijate ala
projekti järgi. Praegu tuleb sellest 3-meetrine osa ja ka valgusega, nii et projektis, et siis suured valgustid, mis kuus suurt valgustit kogu selle parklal, mis on 3 meetri kõrgused, et need saavad tehtud. Ülejäänud väikest osas lähevad kaablid, torud on selle hanke sees, et jääb siis see ka ilmselt tulevikuks. Ja see on nüüd turuplats, kindlasti siis huvitab ja üldse tundub, et Viljandi linnakodanik huvitab, jah. Selle turuplatsi koha pealt ma vist ei märganud, võib-olla ka ütle siis uuesti, mis kattematerjal seal üleni tuleb? Tähendab, kõik tuleb kivi, nii et siis käiguala tuleb kõnnitekivi, see on selline punase kivi ja mustriga, ja siis parklaosa tuleb musta ja halli kivi nagu muster. Paksem kivi? Need asfalti ei tule, jah. Viljandi veevärk on, kes siis teeb? Jah, et tänu sellele on see hange, et Viljandi veevärgi nõukoguga pikalt arutasime neid võimalusi. Veevärgil oli normaalne aasta ja ta teenis 2,9 miljonit kasumit ja veevärk investeerib siis sadeveeprojekti ja teeb meil ära siis selle osa, tähendab, mis siin alla tuleb see kogu sadevetesüsteemi. Nii et siis koostöös niimoodi. Oodame, et siis see on üks Viljandi rahva ootus, et see turuplats ikkagi siis saab tehtud. Ja kindlasti teine siis oluline küsimus, mida käis ringi, mis endiselt tundub ka linnakodanike ja mitmete volikogu liikmete huviorbiidis, meie sõlmitud leping Ujula veekeskuse ehitamiseks, et annaks informatsiooni. Siin mitmed ootasidki, et seda ei ole, et miks seda ei ole päevakorras. Aga Sakala ajakirjanikud küsisid seda minu käest. Et seda ei ole nagu päevakorras seetõttu, et raske on siin veel lõplikke otsuseid teha, on nad siis muudatusettepanekud või mitte. Aga lühidalt siis Levi-ehitus pöördus kirjalikult Viljandi linnavalitsuse poole, et muuta olemasolevat lepingut. Ja sisu oli selline, et asendada siis see nõue, et tsentraalküttevõrk oleks siis sellel hoonel ja Ujulal veekeskusel siis kas gaasikatlamaja või siis bioküttel töötava katlamaja. Selle teema osas me oleme siin arutanud, uurinud ja sellega on nüüd niimoodi, ja selles osas me nii ka vastasime neile, on siis esitatud nagu materjali Keskkonnaametile, et saada teada, kas on vajalikud üldse keskkonnamõju uuringud ja kas sellised asjad on järveäärde võimalik teha. Siis teiseks oli ettepanek pikendada ehitise valmimise tähtaega ja seda selliselt, et peale uue lepingu sõlmimist oleks siis tähtaeg 12 kuud peale notariaalse lepingu allakirjutamist. Ja kolmandaks tehti Viljandi linnale siis ettepanek, et nagu linnapoolne nendepoolne ettepanek või vastutulek oleks, et oleks võimalik järelmaks ilma intressideta 5-aastase perioodi jooksul võrdsetes osades. Ja kogu läbirääkimiste eelduseks on Rahandusministeeriumi kooskõlastus siis selle järelmaksu vormistamiseks. No seda kooskõlastust me küsisime Rahandusministeeriumilt, sealt tuli vastus, et kuna meie saatsime ka lepingu koopia, vana leping on sõlmitud ennem 1. märtsi, millal siis need laenupiirangud peale pandi, nii et Rahandusministeerium ütles, et seda ei ole vaja kooskõlastada, võite, nii et see on olemas ja see on ka neile saadetud. Aga siis mitmel korral arutades asja, siis vastasime veel järgmist ja leidsime, et missugused probleemid siin võivad olla. Kõigepealt muidugi number 1 on see, mis on võib-olla ka selle meie vastuse peamine sisu, miks ei ole ka täna üldse eelnõud arutusel, on see, et Levi-ehitusega toimub siis saneerimisprotsess ja oleme ka suuliselt Levi-ehitusjuhtidega rääkinud, nõus sellega, et 11. mai on see kuupäev, millal siis selgub, kas sellest protsessist saab asja või mitte, millal tehakse otsus kohtu poolt, raske on seda kommenteerida, kuivõrd on see reaalne, et need otsused tulevad. Ja teiseks on see oluline fakt, mille ma ka täna materjalid õiguskomisjonil tutvustasin, et kurssi viiks ja nagu annaksid, on siis see, et kui me muudame avaliku konkursi vähempakkumise olulisi tingimusi, see tähendab, muudame valmimistähtaega, võtame maha olulise nõude, mis tähendab tsentraalküttel, et see kahtlemata kahjustab ja võib põhjustada kohtuvaidlusi, kahjustada siis teiste pakkujate huve
ja siis informeerisime läbiehitust ja saatsime ka neile 2 pakkujale, kes osalesid, ka siis vastavad kirjad küsimustega, kas nad nõustuvad muudatustega, kas see kahjustab nende huve, kas neil on pretensioone, kas nad leiavad, et on vaja uus pakkumine teha, täiendav pakkumine või uus konkurss korraldada, nii et ootame neid. Nii et kokkuvõtlik siis on selline, et me tegeleme kogu aeg selle küsimusega, jah, rahva ootus on ju selge, et need seinad juba kerkiksid ja ei ole küsimust, vähemalt kui mina, ükskõik kus ma käin, et tõepoolest on see lihtne töömees kuskil või arst või õpetaja kuskil kokku puutudes, nagu linn ikka võtab hõlmast kinni, keegi küsib, et kuidas sellega on, et see on muidugi Viljandi inimeste huvi. Aga fakt on ka see, et siin enam tormata ei saa, kui 47 miljonit on kogu see investeering ja millel lepingul on leppetrahvid 20 miljonit kummagile poolele. Et me tegeleme ja kui ka sellest lepingust asja ei saa, siis ma kinnitan, et kindlasti me tuleb linnavalitsus uute ettepanekutega välja, et ma arvan, et see protsess ehkki on väga raske aeg ja veel raskem aeg ootab ees. Aga seda nii-öelda püssi põõsasse ei viska ja kindlasti me leiame selle mooduse, et see asi tuleks, sest nüüd on küll väga palju sellist arvamust kuulda, et ükskõik kuhu ta tuleb ja kuidas, et paganat tuleks siia Viljandisse, et kui ennem oli väga selgelt eristunud, et kes pooldas järveäärset varianti ja kes mingit muud. Nii, ja siis selle jutu võib-olla lõpetuseks, et eile oli see päev veel, kui nüüd aprillikuu tulumaksu viimane osa laekus, et kuidas siis üldse läheb, et Mujulast siin räägime ja muust. Et ei olnud iga aprilli tulumaksul meie sellest prognoosist üle 100 000 oli vähem laekumine, nii et aprill on umbes sama tasemel märts, sest see graafik, see on nagu selline tinglik graafik, mille me eelmise Rahandusameti juhatajaga planeerisime, nii et tegelikult kõige suurem siis vahe oli märtsiga, nii et 800 000 oli vähem laekumine praeguse eelarvega võrreldes. Nii et kokkuvõttes on siis tänase eelarvega kuskil miljoni kanti kokku vähem laekumist, aga need esimesed kuud olid ka paratamatult kõrged seda eelarvet nagu kokku saada. Et võib-olla liiga optimistlikult planeeritud, nii et praegu on üsna kahanevalt see kuugraafik, nii et ma arvan, et kui väga katastroofiliselt natuke kuulates, mis Viljandi suuremates ettevõttes toimub, et väga hullu meil ei ole, nii et selles mõttes, et ebarealistlik meil eelarve, mille vastu võtsime, ei ole ja selge hoiame kogu aeg nagu silmad lahti ja näeme natuke neid kohti ka, et kus siis hakkame kindlasti mais ja juunis siis täiendavad lisaeelarvet ja püüame seda eelarvet siis ikka kindlalt tasakaalu viia. Ja muidugi eks ootame nüüd siis, mis valitsus siis homme hakkab kärpeid, aga loodan, et ei ole küll sellist infi, et veel omavalitsustelt võetakse, aga mine tea, kui suured peetrid omavahel kokkuleppel ei saa, siis võib-olla jätakse käsi jälle väikse peetri tasku, et ega välistada ka ei saa, aga vähemalt väga loodan. Nii, ja eks igasugu uudiseid, aga võib-olla äkki küsite, et võib ju pikalt rääkida. Kui veel on millegi kohta, palun küsida. Kuulame linnapea üle, kellel on küsimus? No kevad küll, aga muide tuleb tunnistada, et ka minul on olnud 3 väliskülalised Viljandist väljapoolt inimesed külas, mitte välismaalt päris, aga kõik tunnistavad ja on küsinud, kuidas teie linn nii puhas on. See on küll. Saaremaalt olid meil külas meditsiinikomisjon, sotsiaal- ja tervisekomisjon, nüüd oli siin mul 2 Soome sõpra koolijuhti, ütlesid ka, et uskumatult linn on nii ilus puhastab. Just kiitis linna peale siin natuke kõveliselt. Et see on üks naljakas sugu. Siit võiks nagu Floreasile Viineveele ka nii koodakse läbi ehti saada nagu tänusõnad, et hästi on need inimesed ja firmad on ka tööd teinud. Jaak Piilak. Ma tahtsin täienduseks veel sinu jutu praegu, et täna käis Viljandis Lätimaalt seesi rajooni, mis ta on siis tegevdirektor, põhimõtteliselt meie maavanem, eks sama tasand. Ja tema oli ka käinud siin mõni aasta tagasi ja kuna mööda linna sõitsime, siis ta oli ka nagu vaimustus, et Viljandi on esiteks on puhas ja teiseks on nagu arenenud oluliselt viimastel aastatel. Lõpetame positiivselt. Siin volikogu esimehel tekkis küsimus, et mis kotid need on. Et tegelikult on lugu selline, et meie volikogu esindus käib võistlemas noorte volikoguga ja see on siis meie auhind, kuna me seekord võitsime. Ma ei tea, kuidas me seda jagame. Härra Mart Salumäe lubas küll rauda nende
kottide peale täna, aga ta ei ole veel laulnud, nii et ma ei tea, kuidas me selle mullakoorma ära jagame. Ja mina juba kahtlustasin, et see on pange asemel on meil, ämbri asemel on toodud meile kastekandes. Asi läheb keeruliseks, sinna astuda on väga, väga vilets. Keegi ämbrisse astunud või? Et ma arvan, et see on nüüd see koht, kus seda kvaliteetset lillemulda saame me kasutada kindlasti rooside istutamisel, kui meil see ettevõtmine on, et siin on nagu võib-olla vaja üle korrata, et see rooside istutamine on oluline ka sellepärast, et kuidas meil seda valgeroosipäevaga jääb? Et sel aastal eraldi valgeroosipäeva ei toimu abiroosipäeva, et siis selle tähendab metsanädala raames 14, kes loeb selle läbi 14.45 oli see Kirikumäel, kui toimub rooside istutamine. 9. mail, see sama päev, siis kõige rohkem nagu üritusi on või nagu otse meie linna kuulutavad. Nii, tänan linnavalitsust, rohkem küsimusi ei ole. Ilusat kevadet, head metsanädalat ja kohtume teiega 27. mail kell 5 siinsamas istungil. Ilusat kevadet!